hula-hula nami panabut, hula-hula taba, tulang nami tulang robot, lubang gaul, pariban, dot robongan lubang gaul. Waktu dot tempat tu pasal tanma penasihat. Sob-sob di bata masuk selalu bere nami tinaring ni itu nami menudu di hajar maun menudu di pesamotan di mana tadi rudak nama jojak nah huwak kami nama tison jojak mana tubuh jojak tubuh karena muhal seorang mutu akar nama itu amang permusik nami lama benar jadi asa firma foki baul-baul pasalongan firma to dimu sada suhuton julu-juluma akka pasamotan hen matu tu amang baru ono tula sokoni ma moral ni hita halak batakon molo mangihuton ada munaul lasir rohanami gebi marsiasar mahawi nungai ido rohanami nyang tor pasahat tami majolo sabut ni buru namion sokoni mala amang baru gabi ma jalah horas roma itu usut tabuah masabut ni maniok ngah dialak anaknya amang baru nami orai perhubungan oh siap tebak bargalu banggal di Parulosi mahu
marhidi kata pasu-pasuan di hatoropon di zalma di gabini na liulan dohok di sinor ni pinah tangi do Tuhani torok do atau rasul biga anak dohok burumon dohok pahupung so ni mamardalat tiki to torsardo baritai purbua vuai berjunggulu ho tertangis mahami di bagas nabi bi now dialap Tuhani alani masokon pertikian di buah-buah ni hamu akan amar-hamaranggi akka hakim di ulau sadarion di tanggal 10 sia ulau di bagas sadarion naik pataron nami hamu hoan non itu tinggal persatu gani saputon nami maho di bagas partikeno asang giat di jalur Tuhani oh dilabungna di pasahan to surga hasonangan napi naradenay ito na bursu mo lo sokono peter patu pahami sabuk mo dalan ditangyan nami doy asa manabudi na uli na rin ka musayaka gelenggon pinoparmoto akarer namanya ito sotong manarita totim Tuhami akai botong so ini mahuro perjalanan ni hasil maunon martisuroi masih budi dijolo mau itu dibudi mahami horas kami selalu na horas ya anak boru selalu paupu tua karya namanya huton asa di nama kalasok kami nuain di nama ngolopun ulaun di persari matuang mon alang harus ikut do besa luhut tugumon tengang nami main di pasu-pasu Tuhani masa luhut disakat nih anak modoh baru mau cupeng nani luluat tari dan ini zona sida tuakan yang namanya uton tupah ni Tuhani baca lo mah belen ni nasi di pasu-pasu sadari on nau pasat tami molo pesokonon terpatu pahami itu mana buti nauli mau tuak kapinopar musugut asa dohonom masokon na tua berita mapagabi na tinatabuan hari ini saluhut pinopar mumma gabi kuber kami di bagas senarion dingkat do nasi damar si pauloloan gabi mana buti nauli ma nalingkanon asa upasahat kami mohon di Tugu Tuhani moho tulabungna sonak ko marsaliho pasu-pasu saduhut pinaparmon om masabukmu las maruham itu nauli na burzu mapitita sawat isen ujungna so nima berjagabi beritalasnya roha tu akar namanya di pudiammu di keluarga besar ni lubang gaul terluho mima di anak burung pahupum saluhuk na tu akar namanya uton so nima nabui terpasatan di bagas seperti kinope amang baru lubang gaul oh lo tuh so nima udur ni emei gabi na pasahar terbulas panggabi maham itu pinopar ni tubuh ni itu nasari matua di bagas seperti kinaon asa jumpeng nani luluat tari dan isoan dia anak doho baru ni itu namion bedanang
Taboy bipasaton namin manang koron namin ima songo sinakyani. Roha, olo. Marhite nasar matua ito nami na burjot asa ador hasma ador si para tor hasma hamu toris maduma jala mamora so malas dua nami pasu-pasun itu hari itu akar namanya tuh ope tu semua ho beres kangan dang na matianina ajar nyodo naneng gebetani honommu inulas niroha nami asa pupol hami marhite las niroha terlumomi matangi Tuhan di akka Pangiduan amang permusik nami lain na godang pol-poli dupakot sondo olo oke boy itu anak boy itu moro oleh maju Jadi nak soni marihida pinaparlaput ta si Raja Parna soni manang buru nami do bebere. Jadi tabi gorang ma diluluan nasari medua di hamuna ak bebere nami pinaparni naporo nami on roro hami ima hula-hula muna nadong tinggal di hulbungon. Jadi melutuk songot dia pe ipebenan nami tu hamuna kabebere nami ima julus si torok rabu sarong do hatani da tua nama dok sa tiu ai di sumur tiwamma ai di border saya si gajah umur mahamuna jala si torok pinopar asa pinatik kembahujur di topi ni tapian meng nahudia pihamu mangalap kabebere nami setusi mahamu dapota persaulian sasahan masulu sahat tinugut-tugut yang di tiga ras pasap tawi perhitian di pasu-pasu nami seliling mahu mangulu sahat tu nahoras-soras kalau tupe olap tuho bere nok serjalo mahu ade amang sabai jolo busilas totoran nami
hami kagalembu. Marhide meju amito. Na tujuh rasa ni. Sabut. Raja dulu ata takacober kamu. Usina sebawa jauh dari otak. Tua sudah ka pagirata umoi pagiran nami itu debata. Jadi saat sul pasang atau baten keras masa tami urus tolong rabu saat magabian hut orang cara sono baca itu kan. Neng Roma kami mano-mano bahamu bolo tumpe tulang holat tangan marsoba hidup na tua-tua dan sudah ina pulung ya sosakot jadi balia dan sudah marhula-hula nang PCB na susadia. Bolo tung holam marsoba pe tulang kami roh ngat jolumu uli marohamu lasma nang partodiummu butima. Dihamu Ada temang bro. dihamu parmusik nami. Baik maju mang gojang soba asai soba kami hulu.
tinahumol na tiyo bina itu pangungatan. Baik damang. Tamang permusim namin. Tiyo berdua. Mau lihat ya.